I would like to share with you a series of messages that the Lord had impressed in my heart. Ti tema ta itang atawen, as you can see at the back behind me, let us rise up and build. We chose, pinili tayo, dayti nga tema, gapo ka deto'y endeavor tayo nga patpatak diren nga kapilya, sanctuary, the main sanctuary of the HBBC located in Barangay Forbacara, and also the extension which is a 3-story building. Just like in the time of Nehemiah, there was a need to rebuild the walls of Jerusalem. Kat kuna ni Nehemiah ka digiti tao, kuna digiti tao, kuna daking kwa na after ngayon presenta ni Nehemiah, that you need, kan digiti materials, kan iti dapat nga maaramid, simbong bat digiti tao kat kuna da, let us rise up and build. Of course, ti gobyerno tayo, ada iti build program na. Kastamot iti church tayo, adamot build program tayo. But what I'm going to share with you is not a literal building, but it is something spiritual in nature. So I'm going to begin a series of messages for this month. The title of the series is Building a Strong Faith. Building a strong faith. Would you like to have a strong faith? Hello? Kumusta iti pamatiyo? Damagin man iti dayta kaabay mo? How is your faith? Kumusta iti pamatim ita nga gundaway? This is a very important subject matter because daytoy kakabsat iti sentro iti biag iti maysa nga Kristiyano. No naidepen iti pamatimon awan serbimon nga Kristiyano. No napundin iti pamatim awanen pa iti serbim nga Kristiyano. Ngem no ti pamatim ket natibker, nalagda, ken nabara, napigsa ti pamatim, sigurado nabunga ka a Kristiyano. Regardless no anyaman digiti circumstansya nga paspasarem iti agdama, saan nga dayta kakabsat iti talaga nga issue no di ket ti sentro ti issue tay biag tay nga Kristiyano ket awan sabali no saan nga iti pamati tayo. So are you excited about this series of message? This is a build message. Ita, building a strong faith. Ti sumaruno, building a strong family. And then next, building a strong fellowship, and on and on. This will be our build program aging gana iti Disyembre. Nunalpaston di kapilyata yut bagara, makita yun ton ti kinadaeg ken kinapintas na, sapay kuma, takas tantumuten kakabsat, de kiti bibiyag tayo, as a result, kada ito'y series of message tayo ti build. Now, let's begin with lesson 1. Anot series tayo? Building a Strong Faith. Lesson 1, I would like to begin with this issue. Why it is important to build a strong faith. Apay nga dapat nga ikaso tayo, ti panakapatibker, panakapapigsa, dagiti pamati tayo. Ado dagiti concern tayo ti panagbiag. Kasapulan tayo ti kastoy, kasapulan tayo ti kasjay. Ngumingina dagiti gasolina. Ada nakidak di Facebook, adya mo nog, manglukluko, nagpepeso nga umabot ka nun ti nga gasot iti presyot gasolina. Ngumato kanuman ka deto yun kakabsat. 1 peso, dapat tit butal na ti gasolina, kayan kastamot ti diesel, 4 pesos, dapat tit butal na. Iso nga digitin sa daduman, agsip dan manipot ti diesel engine to gasoline engine, nanginginan tumutan ti diesel. Ado nga concern ti panagbiag, tinaldaw-aldaw, ado nga turungan ti panunot. Ngem apay kakabsat, nga kasapulan, nga ikaso tayo, nga i-build iti pamati tayo. Don't neglect your faith. Why it is important to build a strong faith? Well, there are 4 biblical reasons. Number 1, our life is a life of faith. Tibiyag tayo nga kas anak iti Apo, ket biyag
iti pamati. Anat kayat nga sawon deta kakabsat. If business people, they live as business people, educators live as educators, and they live up to that. Lawyers, the same thing. Doctors, medical field. Kada tayo mata Kristiyano, ti issue tayo pamati. Our life is a life of faith. The Bible says in 2 Corinthians 5:7, 2 Corinthians 5:7, let us all read, go. For we walk by faith and not by sight. Deta walk, tiket nga sawen, is your life. Amom, mabaling nga diti unag ti kapilya, you look okay. But when you go home, it's your faith that matters. Yan ang dala-dala natin kahit saan tayo magtungo. Pumasok ka man sa trabaho, pumasok ka man sa eskwelahan, anumang problemang harapin mo, ang lagi mong dala na tanging sandata mo ay walang iba kundi ang iyong pananampalataya. So if you do not take care of your faith, you are just like a farmer neglecting his araro. You are just like a carpintero that does not bring his tools. Anat usaram nga rod nga anat usaram nga mapanagkarpintero no di ka mat itugot ta martilyom. Siya kagat at dapat intugot ko dito yung itugtugot ko lahat na dito yung kakabsat na eh. Anak nga karpintero nga magitugtugot ak lahat metro. Anak nga engineer nga magitugtugot ak ti metro. Apay, gaputa madamat building project tayo. Kat sa dinuman ti ayan ko, numakalagipak, agrukod-rukod ak kakabsat. Tila jak marukudan tao kasi hanak mo't nga puniraryahan. Marukod ko amin. Gaputa, agim imagine di panod ko, ibasbasar ko. Tirukod na kat 6x7. Kitak manok asanod 6x7. Nata jakmot engineer, jakmot karpintero. So rukudat, tapno makita kakabsat. Kat no si ka karpintero mapangkagubra, awan man latugot mo nga martilyom, awan man latugot mo nga metrom, kasano ka karpintero? Nakaput ka pa ti doktor nga agopera kakabsat, ima-ima. Awang kartib na. Awan late pag-ipit na. Awang kapas. Awan nga alkohol. Ima-ima kakabsat. Butsakan na tatyan mo. Sana pisangan na kasjay kat kautan na nga alaan latan jay sisyan tauneg. Nakaput ka pa ti doktor akasta? Oh, nakita yo? Kastamat iti Kristiyano. Sa dinuman iti ayan mo, anyaman tiar aramidem, basapol nga dalataging ka, dayta nga pamati. Iso daytat kalasag mo. Iso daytat biyag mo. Iso dayta iti tools ken asset mo a Kristiyano. So without your faith, you are a useless Christian. You are a weak person. You are a fruitless member of the church. Iso nga no, damay sa nga nang runang ikaso tayo, masapol nga dayti pamati tayo. Kat kas pastor, inimpress ti Apo kanyat. Nga bayat ti pa nagkarkarara ko kunak, Apo, adun dagiti na i-preach ko itangatawen. Na-discuss ko may panggap ti pa nagserbi. Na-discuss ko may panggap ti pan ng TED. Ana Apo ti kayat mo nga build upin. So impalagip ti Apo kanyak, let us rise up and build. Nagpintas deti kapilya. Nagmayat ti pa ng supervise ni Pastor Jun. Amin tayo, nakipaset. But let us never forget that all of the things happening in the ministry is because of our faith as God's people. Do you realize, every time agpa-commitment kami kakabsat, we are not just raising fund, we are raising faith. Tano awang pamatim, kasano nga makapag-commitment ka? Kasano di kiti kakabsat, ag-commitment da, 10,000, 50,000, 100,000. DJ kabsat, DJ nag-commitment tayo di Claveria ID. Kat kunana, Pastor, bagi kon deta amin nga hollow blocks kunana, 48,000 pesos. Kalpasan di gimong tinawagak, kat kinumusta kunana, Pastor, clarify, for clarification, di pa nagawat ko kat in 3 months time nga itid ko kunana kat, Brad, in 3 months time, tagapasukin, agasawa, naggapo dati pasukin kakabsat, isudat nang i-commit, dadat abroad, they committed, amin deta hollow blocks para di pastoral house ijay Claveria. Madaydayaw iti Apo. So, di dyan nakita yo, naka-raise tayo iti fund, but behind the technical aspect, behind the quantity nga na-erase tayo kakabsat, anat nakita tayo, di makkel dagiti pamati.
Oh, what a blessing. Ngayon to numapan tayo, amin, by the way. Ito numalpas di kapilyatay, bagara, ijay tayo to amin na mapan makigimong. Kaday ta nga Domingo, hanlang nga every Sunday, no, kaday jay to nga Domingo. Kat i-celebrate tayo to kinaimbag iti hapo, kat kuna tayo, Lord God, nakita min tinagpintas nga kapilya. Ngem sapay kuma, no kasanok kapintas di kapilya tayo, kas jay tumutten ti kapusaksak dagiti pamati tayo. So all of these things are nothing without faith. You are a nothing Christian without faith. You are a useless Christian. You are not a shining. Hangka makapagsilaw, iti testimonyum ti pamilyam, no nakapsut ta pamatim. Hamo makayanan dagiti problema ti panagbiag, no nakapoy ta pamatim. Iso nga kunan ti Bible, we walk by faith. Ti biag ti Kristiyano ket biag iti pamati. Ngano karpintero, metro latat iggaman na. No farmer, arado latat tingtinglun na kakabsat. No Kristiyano, pamati latamad iti addaking kuanan. Hanakayat ni Apo Diyos kakabsat, nga tibiyag tayo, agal-alala, wano agdudua, wano agkapkapoy, iti kaungan tayo. Kaya ti Apo nga ti panagbiag ti Kristiyano, kanayon nga daantal na, kanayon nga natalged, kanayon nga natured, ken agtulnog nga mangsurot dagiti pagayatan iti Apo. Han mo maaramid dayta, no awan king ka tinatibker nga pamati. So, our life is a life of faith. May ikadwa, why it is important to build a strong faith, and by the way, kadigiti umay nga Domingo, iso detat goal, daytoy series of message tayo, to build your faith to become strong. Amen ba? So nga ang kaya agap absent, numabalin, awisan nyo dagiti kabagyan nyo, gagayim nyo, no, damam mo yung nga tao, kat kunam, oh, mai-relate ka, dete friend ko, dete nga mensahe ni pastor. Awisan nyo to umay makipagtugaw, kat agdingeg, kat ma-realize natin sa utiapo. May kadwa, why it is important to build a strong faith? Because number 2, Satan wants to deceive us. Satan wants to deceive us. Tika na sa undeta deceive kakabsat, alilawon na ka. Alilawon na ka. Di pa nagkitam ita kinapo Diyos kat nakamaymayat. Di pa nagbasam ti Biblia nakasaysayaat. Panakigimong mo, talagang committed ka nga umay makigimong. Ngem ni Satanas kayat na nga baliwan di panunot mo. Tapno ni ti kasta, di gitoy nga espiritual nga banbanag, nga aramidom nga para iti Apo, agbaliw ti panunot mo. You will see Christians that they used to be very active. They used to pray, kanay nagkarkararag. Faithful nga mangted, ti tithes and offerings. Suddenly, awanan di gijay. Hamu makita na magigimong, hamutin nga mangted ti tithes and offering, hamutin nga managkarkararag, nalingmutin nga agsaudakes, agsublin iti bisyo na, hanat na pasamak king kwa nakakabsat. Samantalang diun una kunana, nagmayat iti kapilya, nagmayat dagiti mensahe ni pastor, makabendisyon dagiti preaching, makabless, gusto jay pan ng tithes. You know, he used to talk about these things, pero suddenly, awanan kakabsat, anat na pasamak king kuana, inalilaw ni Satanas. Dayjay ti kunan ni Apostol Pablo, kinulam na ka ti Diablo. You are bewitched by the devil. In 1 Thessalonians chapter 3 verse 5, look at what the Bible says. Everybody let us read. For this cause, when I could no longer forbear, I sent to know your faith, lest by some means the tempter have tempted you, and our labor be in vain. Padasat nga i-transliterate ti Ilocano. Kunana, gapo iti daytoy. Kita nyo ti puso ni Apostol Pablo. At da isunat ti sa bali nga rehiyon. Insurat na nga mapan ka dagiti believers ti Thessalonica. Ket gapo ta dagiti believers ti Thessalonica, agsagsagaba dati adu nga problema parikot dadagsen iti panagbiag. Gapo iti dayta madagsenan makoncernan ket kunana, baka met ti kaadut problema da nagbackslide dan. Baka met ikadigiti mangus-usik kadakwada naupay dan. Baka ta perpersecuten dagiti naganak da. Sino kada kayo ti ma-persecute? Sino kada kayo ti ipawpawil ti naganak na? Sino kada kayo ti adamasarsarita dagiti tattao
gapot kina Kristyanom. Gapot pa nagserbim ti Apo. You know, there are Christians who quit just because of persecution. So ako na ni Pablo, di ba, kunana, kasano kumusta nga tan, digiti kakabsat? Are they still faithful? You know? So kunana, for this cause, gapo iti daytoy, nangibaunak, jak madairan ti riknak, kat kayat ko nga maamuan ti kasasaad yo, nangibaunak iti mangkumusta ti pamatiyo. I sent, nangibaunak. Iso nga no daduma ti pastor, kung naknagwa, Brad, ingka man bisitahan ni Kastoy, 2 Domingo nga jak nakitan. Pastor Ber, ingka man bisitahan ni Kastoy, jak nakita iti Domingo. Iso nga no dumay mang bisita kada kayo kakabsat, amoyulatan, umay na kay kumustaan. Hanyo ka gurgura, hanyo ka sursuron, ragsakan nyo, tada umay nang kumusta kada kayo. Tano awang kumatpatag yung kakabsat, handa kay kumustaan. Awang pakialam, keber-keber tayo lata amin dito yan. So, I could no longer, I sent, nang ibaunak, umay mang kumusta. Apay, tabakalaang, DJ nga manang sulsulisog, kat naalilaw na sulisog na kayo. Kat dagiti banugmi, ngay may nagkaskasabaga na kayo, nga nang bisbisita, nang follow up, nagbalinlaang nga ubaw, kan awan nagbambanagan na. Hello? So we need to build our faith, a strong faith. Tapno ni ti kasta, anyaman ti dumteng ti panagbiag kakabsat, saan kay nalaka nga maupay. Haang nga kasao nga, jak kayaton ti agserbiti apo ko natay latan. No diket kakabsat, mapapigsa tayo. As Christians, our real asset is not money or material resources. It is faith. Deti pamati kat amo ni Satanas deta kakabsat. Kat kunana ti panunot na, uri makigimong ka. Kukuha ka ti Lunes aging kat Sabado. Palawlawang ka ti barkada nga mangyaw awang king ka. Mangibaunak iti mangusig ken ka. Uno mangusarak iti tao nga mangupay king ka. So nga dakat ti Domingo, mayat ti kantam. To God be the glory. Tunod dakat ti balayang kakabsat, awan ti pamati mon. So nga, as a pastor, ti prayer mi kakabsat, may strengthen mi digiti pamati. Tapno saan laeng nga, at dakat ti kapilya, makita nga napintas, digiti lang langayo. No dikat uri at dagay ka digiti balbalayo, napigsa ti pamati. Hanagpay so, kakabsat, I am not being negative here. I am just talking realistic. Hantay nga dito maging negative nga, adagayam jablo. Kumapoy tayo. I'm not trying to be negative about faith. I'm not trying to be negative about the Christian life. These are just plain realities. O, nakay ngagtutubo, apo, kung namno talaga nga, napas nagkagding nga, danotbook na, very good. Pero kumusta kayo mo't no, dagay di eskwela? Kumusta kayo mo't no, kakadwayo, di kita gagayim yo? Kumusta kayo mo't? Is your faith strong? Can you shine? Can you make a difference? Are you sharing the gospel? Hello? Oh, ni Brother Carlo, nag-send kanyak ti picture. Kahit ag-demo danton, 4th year nanton. Education. Ag-exam ton, ipalubos ti Apo. Amuyo, napanda anap pangawag mo di jay. Napanda nag-picture-picture. No yan at napananda, di kiti gagayom na. Hana nalipatan ti pamati na. Amoy inaramid na kakabsat. In-share na ti gospel ka, di kiti friends na. Baka amot no, agabrod ka, malipatan pamatim. Baka amot numapangkat eskwela, nagmayat idata, amen. Kunam, nagpinto si message ni pastor. Tunumapang ka di eskwela, napalawlawang kalat barkada, ag-istoryadan, puro na inlubungan, nalipatan mo na Kristiyano ka. Nalipatan ta pamatim. O kakabsat, that's why we need to build your faith. So that kala ko matiarig na, no Pilipino ka, uray sa dinot pa pa na, may lasin ng tulad na Pilipino ka. Dure, agpapudaw ka, malasin ng tulad na Pinoy ka. Apay, kitang dataagong mo. Kitang datakudil mo. Kat kunadaking ka, Filipino, kunadaking ka. Uriya na papanam, you can never lose your identity. Kasta kumamat ka, datayo kakabsat. Nga ti kinatinab, kinapigsa, kinatibker, ti pamati tayo ngagtakder ti sa utiapo, itugtugot tayo so that uray sa dinno iti papanan tayo, mailasin dalat nga Kristiyano tayo. Mailasin dalat nga Baptist tayo. Hanyo nga liplipatan kakabsat, kasta itinangayaban ti apo kada tayo.
that wherever we are, anyaman ti marits tayo nga tugatog ti panagbiag, anyaman na level, anyaman na kinarangay tayo, kakabsat, na tibker ti pamatim ti sa utiapo, ket mailasin dalata nga sikagat maysa nga Kristiyano ken Baptist. Amoy palubos nga lilawon na katikabusor. Isu nga, no umay, digiti panubok ket kaslag kapo hindi pamatim ko ng Apo Diyos, tirtiraan nakmanan ni Satanas. Malagip ko la unay, dating kasaba ni Pastor, ni Satanas ti kabusor, talaga nga tirti. Sino kada kayo ti madama kakabsat nga tirtiraan ti kabusor ita? Tayag na ti ima na. Makita kakabsat, dagay nga daduma ket napasag ang kabsat, nakaturog sa amin ti daduma kada kayon. Luwadan nyo maisugal kayo. Dagay nga daduma, suyaab nga suyaab ang kakabsat. Awanan talaga pagbitbitinan ni Satanas na kita kurimat-mat yung kakabsat. Kat, di ba, anat serbi mga Kristiyano no dim kaya nga labanan ti kabusor? Di ba? Balintay nga casualty. No soldado ko man, napaltugan ka, natira ka, bakrang, bakrang, side krang, dahil ti gayam, kakabsat, sikigan, naala ka, napasag ka, kasano ka pa'y. Isu nga kakabsat, makita yung ti importansya, dahil ti build, program nga ti build up ang ita, na ti ker nga pamati. Natalged ka nga Kristiyano. Number 3, why is it important to build a strong faith? Because number 3, our faith needs to be educated. No Kristiyano ka, masapol nga mangrugi ka iti elementary. Api nga elementary ka, tapno agadal. Api nga ibaon tayo, digiti ubing tayo nga mapanag, eskwela, tapno agbasa. Mano nga tawon ka kapsat, kwinenta ni Pastor John idi. Ag preschool ka, Santo Elementary, 7 years. Sakag high school, 6 years, di 13. Sakag kolehiyo, 4 years. Di 17. Ag masteral ka, 18. Ag doctoral ka, 20. Kanda dumapay kakabsat, talaga nga mga ladapay ti sa bali man na kurso. Halos half of your life, you go to school and study. Apay, because kayat mo, ti makaadal. Hello? As a Christian, tapno ada serbin nga Kristiyano, ada bungam nga Kristiyano, agadal ka iti Biblia. Isu nga ti church tayo, kita nyo ti focal point, kaimportantiyan nga parte, ti gimong ken panagtitipon tayo, daytoy panakayadal ti sao iti Apo. In fact, ni-comparam, Sunday morning, may sa oras lang agdingag kat preaching. Hamo iraman di buo nga service. Jela preaching, 1 hour. Ti malam ti Domingo, 1 hour. Wednesday night, 1 hour. 3 hours lang kakabsat. No seryoso ka Kristiyano, na umdas na 3 hours. Because no ma-realize mo, kat mapanunot mo, okay, kayat ko tagserbi ti Apo. Kayat ko nga balingan na sayata Kristiyano. So kayat ko ti makaadal. Madaydayo ti Apo, iti Friday. Nang rugin, dete pastor's school tayo. Kat maragsakan nakta ijay bakara, 80% dagiti amin nga men, young people kan adults, nag-enroll. Sino kada kayo nag-enroll, di pasukin, itayag naman ti ima na? Ipakita man na video. Praise God. Di talawag, sino kada kayo nag-enroll? Lawag. Naka-enroll. Ang kayo pinaka-enroll, ag-enroll kayo kakabsat. Deti kat libreng edukasyon ti sa Utiapo. Claveria. Naka-tune in ba ang Claveria? Sinong tinaka-enroll dita Claveria? Okay, hampay nakadano ni Jai. Australia, sino't naka-enroll ta Australia? Australia. Amen? Lahat ng mga men natin dyan naka-enroll. Apay kakabsat, tapno da kayo, amom nga mintibiyag iti Kristiyano, natural cycle. Ngano, na-save ka, agadal kat sa Utiapo, agbaling kamot nga mangisuro ti sa bali nga Kristiyano. You will teach others also. Apay, no agbaling ka nga nanang, kasapulam di mapanagkolehyo, haan. Pero automatically, agbaling ka nga nanang, nasursurom, isurwam to di anak mo. Cycle di jay kakabsat. So, we need to be educated. Our faith. 1 Thessalonians 3:10. The Bible says, everybody read,
night and day, praying exceedingly that we might see your face and might perfect that which is lacking in your faith. Para sa Ilocano, tirabi ken ti aldaw, ipampamaysami daytoy nga ikarkararag, nga makita da kay ti rupan-rupa. Amen? O, iso nga, kastoy nga umayak, ag-schedule, tap tumakita kay ti rupan-rupa. Apay, unang tanong, buy-buya kay dita, amok karon behave kayo toy. O, da kay talawag, amok karon behave kay dita, kat awanak dita. O, da kay kastamot na Claveria, Apari, Australia. Hello? O, itulit tayo, J-Birds. Rabi kan aldaw, agkarkararag kami, ti unay-unay, tapnon ko mamakita da kay ti rupan-rupa, tapnon iti kasta, mapunwan mi, ma-fill upan mi, DJ kakurangan iti pamatiyo. Ano kaya nga sa undeta? Adupay nga mintisan nyo ammo, isong agkapoy kayo. Adupay tisan nyo ammo, isong nga maitibkul kay pelang. Adupay tisan nyo ammo, isong nga nalakakay pelang nga malalilaw. Nalakakay pelang nga mamatpati kan kibuloy. Nalakakay pelang nga mamatpati kan Elisoriano ng natayan. Adupay tisan nyo ammo, isong ano kasarsaritam ta saksi kalapudnot pa nagdingag mo di bagbagana. Ta adupay tisan mo ammo. Oh, adupay tisan mo maaramid. Gaputa adupay tisan mo ammo. So ako na ni Apostol Pablo, kayat mi nga ma-educate na kayo. Kat makitam latta kakabsat no iti maysa nga kagimungan. No digiti amin na miyembro talaga nga nagadal ti sa utiapo. Kat adanagnaan jay adal ti sa utiapo jay biyagda makitam kakabsat agmanifestar kadigiti bibiyagda. Saan ka di? Isong ano awang makita king ka nga manifestation, iti adal ti sa utiapo, duwala nga banag. Number 1, absent ka iti nagisuro ni pastor. Wano number 2, adda ka iti ngam saan ka nagdingag nga nasayat. No nagdingag ka nga nasayat, talaga lang nga natangken ulom. Kasi nagawid ka, ungaong, simrek dito, rimwar ijay. So awan nagdaan di sa utiapo. Kasla ka latay bukal, nga naimula ta igid kalsada, tinukmaan ti bilit, anat napasamak di bukal. Saan nga nagbunga? Atakin nan di bilit. Kastamat ti daddo mga Kristiyano na duma, umay makikimong, agdingag sa utiapo. Mayat, itinapan, nagawid, timalan layan ta 7-Eleven, napukawon, deti nangaganda. Anat napasamak, tinukmaan ni Satanas. DJ sa utiapo nga naimula king kuana. So kakabsat, masapol nga ma-educate. Kaya't nangorod nga sa wen, iti amin nga gimong tayo, hana masapol nga pilpilitan da kayo nga umay. Hana masapol nga kalauy-uyutan da kayo kakabsat umay makikimong. Hana kasapulan nga kalagpakpakaasi kami nga kakabsat pangaasi umay kayo makikimong. Brother, please lang. Hana kasapulan kakabsat. Tano talaga nga ma-realize mo nga kasapulam ti agadal ti sa utiapo. Talaga nga sikat mangikombedar ti bagim nga umay makikimong. Awang aming pagluganak, pastor. Han na rason, taapay di una na, uray 50 nga kilometro, magmagnakan, di ba pa nagbasa, kaya't dalat makaadal, apay di maaramid no ti church. Amo ko na, awang aming pagluganan, pastor. Kano talaga kaya't mo't makaadal, alas 4 pe lang, nagnakan, nanipot, susugaan, ni may katuyan. No taga-estansya ka, alas 3 parbangon, nagdagdagatan. Kakunadaking ka, uy, papanamsi ka, inakagbasa. Pagpaspasaam, HBBC. Kadula amin, hamong amin maawatan. Awangking ka, di adda kanyak. Ano day di adda king ka nga awangking kwa na? Pamati. Tano adda kumamot pamati na, doa kay ko mga nagkuyog nga imay. Awang amin pamati na sika adda pamati, iso nga tinurong mo dito Amen ba kakabsat? Iso nga agadal tayo ti sa utiapo. O kat digiti men, iti Friday night, napintas di lesson me. In-share ko kadakwada. Kat excited da kadigiti umay nga sumaruno nga Biyernes apay. Talaga nga adot maisuro kada kayo. Adot mayadal. Amen. Hangkay tumabutbutang nga na makisarsarita kadigiti daddo mga relihiyon. Amo yung tot isarsarita yon. Amen. Mabalin yung tunti agpreach. Mabalin yung tupay yung timang hawak kadigiti daddo mga ministry. Our faith needs to be educated. Gusto uno saan? May kapat kat maudi. Saan lang nga our life is a life of faith. Naawatan nyo detan kakabsat. Anat serbi ma Kristiyano, no awang pamatim. Ana kaya ti apong agdadanag, agbubuton ka, uri adot pagbutngan, kaya ti apo, da pamatikin ka. May kadwa, ni Satanas kayat nagangalilawan. Basapol nga maedukaran ka.
Number 4, we can overcome through faith. Awan problema kakabsat nga hamo mapagbaligyan. Gapulaeng iti pamati. Nagmayat detan kakabsat ng statement. What a hope. What a statement of hope today. That no matter how desperate, kasanuman ti kila desperado deta sitwasyon mo. Kasanuman ti kasla mabaling adda kay di katingaan iti tunnel and it's dark. But your faith allows you to see a ray of hope. Ano kahit nga sa wendetan? No dagat kang itingutan kasipngutan, iti panubok problema, parikot iti dayting agdama, deta pamati makita na iti siray iti namnama, tapno iti kasta mapagbaligyam dagiti agdama nga sangsangwen. So, no awan tinatib kira pamatim, you're a weak Christian. You're always a victim. Hamo ma-overcome dagiti problema iti panagbiag. Ikaw ay laging nababalot sa mga takot. Ado dagiti sitwasyon that will cause us to worry and become unstable. Ado dagiti pasamak ti panagbiag nga dumteng nga isuda iti mang-create ti pagdandanagan ti panunod tayo. Saan ka di? Sino kada kayo ti adda pagdandanagan na itang agdaman? Nga uri adda ka dito kakabsat, ngamjay, gudwa ti panunot mo, adda ka dito pagdandanagam. Sapay kumata, dito nga mensahe, kat indengam, kat kadigiti umay, kat kunam ho, Pastor, thank you. May isabot lakit di, ti kasapulak ka dito nga series of message. Ngem ti pagsayaatan na, uray adu dagiti pagdanagan, adu dagiti mang-create, iti kasla pagpulkukan, dagiti panunot tayo kakabsat, ti pamati ngamin, adda pagtingtinglan na iso daytoy. Iso nga tuno Domingo kakabsat, ti title ti message ko, para kaya dagiti menudigat ti amin. The faith that anchors you through storm. Jay pamati nga mangyangklakeng ka, tapnohang ka nga mayayos, no umay ti bagyo ti panagbiag. A faith that anchors you through the storms of life. Detan to title ti message ko tuno Domingo. Naisagana kun kakabsat. Tanto lang mangirehitan tapno i-preach kun to kada kay tun Domingo. Na-announce kon in advance. Ngem ti pagsayaatan na, no natibker nga min ti pamati, ti anason ti natibker nga pamati, ti panunot mo, adalat ti sa uti apo, adda pagtengteng lam. Di kad uray umay ti nakapigpig sa nga bagyo ti panagbiag, adamang balbalanse di panunot mo. Iso daytoy sa uti apo, nga iso iti ayan ti pammatim. The Word of God. Mamati ka nga uray adu, dagiti agdama nga pagkasapulan. Dagiti daduma, ti kwengkwentaen da, mano dagiti ganansya. Sika ti kwengkwentaen, manot bayadak nga utang. Ngam no negosyante, kagat both. Agkweng-kwentakat na ganan siyam. Agkweng-kwentaka pa iti bayadam nga utang. Hanos to? Di ngamin kakabsat. No, di kiti daduma, tibilbilangan the blessing. Sika tibilbilangan parikot. Problema. No, di kiti daduma kunada, praise God. Agsasarunot blessing. Sika kat, daka mo na mai-praise ko ti Apo, agsasarunot parikot. Pero amom no, day strong nga pamatim, kahit nga sa when, no, isa uti apo, isot angkla ti biyag mo, ada pagtingtinglan, adamang balbalanse, di panunot mo nuwan. Oh. Nagut kasapulan, anat ko na ti Biblia, Philippians 4:19. Nagpindas iti nga kariti apo. Kada tayo nga Kristiyano, nang runa kada tayo, nga faithful iti giving. Anak ko na, but my God shall supply all your need according to His riches in glory by Christ Jesus. Di ka, no naawatam deta ako na, ni ti ati Diyos ko, isunan to iti mang supusop, dagiti iso amin nga pagkasapulan yo, gapo iti adu nga kinabaknang na iti gloria babaen ken Kristo. Amuyo ti power, dita kakabsat, di maudi, by Christ Jesus. Iso deta ti power tayo dita. Kasi ti kayat nga sawen, deti blessing nga umay kada tayo, gapu ken Apo Jesus. Gapu ta addatay ken Kristo. Amin nga favor ti Ama nga para ken Jesus, mairanod tayo ta addatayon kini Kristo. Iso nga kunana di Bible, if any man be in Christ,
So if you are in Christ, you have nothing to fear in life. You have nothing to worry in life. You will not be afraid when there will be needs that will arise. Because just as God gave His Son to save us, anyan tot na imbag nga ipaidam na kangga. He will provide for our need. Ikat no adot pagkasapulam itata, anat ipakangkot baboy ko. Anat ipagatas ko di anak ko. Pangalak ti pag-tuition fee. Umay ti face-to-face. Dumublen ti gastos ko. At online, face-to-face. Aggastos kat internet, aggastos ka pa'y pletem. Daka mo no, dapay libreng sakay itawan saan? Ha? At dapay lang. O isdi ka tisot ka na nga mapamuhabulin. Libreng sakay. Pero agdoble, iti paggastuan kat ko na, po ka sa nungatan. Pangalak ngatan. Makapagtuloyak nga tapay agbasa. Ngimhana po, tati ko nam ti saom, but my God shall supply all your need. Amok ngay provide mo, Apo. Amok dayta. Tainted mo ti anak mo ni Kristo, tapno isalakan nak. Kat amok ngay provide mo dito. So hantay ito kakabsat nga mabungon, iti panagdanag. Hanto nga danag ti mangbungon kada tayo. No di kat ti sa utiapo, isuntot talged tayo. We believe that God will provide. Even kada tayo nga naganak, as we work. Siyempre, hamag ka dete, God will provide. Kunang kung agur-ure ka, disirok ti kayo. Ti kayat na nga sa wundeta, Lord, as I work, as I do my best, amok apo nga adda ka nga mangi-provide. Amen? As we work hard. Oh, ikat no talaga nga awang kata, apo, miraculously you will provide. Amen? Nagpindas na di ko na ti Romans 8:32. Kanayon nga pagtengtenglak deto. Iso nga idimang rugi tayo, ti building project tayo, kakabsat, amuyot pa isa nga kinitak nga bersikulo, deti Romans 8:32. Anak ko na nata Romans chapter 8 verse 32. He, ni Apo Diyos Ama, that is spared not, hanakano nga impaidam. Ti ana, ti bukod na nga anak. Sino ti bukod na nga anak? Ni Apo Jesus. No di kat impaay na, nga nagpaay para kada tayo amin. Ha? Hanto nga taaya, nga maipaay na amin nga banbanag kada tayo. Iso nga nagkararag ako ng Apo Diyos, na ipaay mo ti bukod mo nga anak, libre nga sagot, amok Apo, nga awantot na imbag nga ipaidam mo kanyak. Amen? So you need a strong faith. Digiti daduma, digiti unsaved, digiti awan Diyos na, digiti han na makaamu ka, dahil nga bersikulo, agdadanag dalatag, parparikot. Makitam latta nga awan ni Apo Diyos di panunot ta. Uno makitam latta, nga iturayan idagagabsat iti karirik nadan. But if you are ruled and dominated by the Word of God, ada panagtal na di pusom kasi mapanunot mo dagiti kari iti abo. Some situations may hurt us. At dagiti pasahan magkakabsat, nga mangpasakit kada tayo. When no mang upay, mangtud iti hurt, iti puso tayo. Eket, amom no na hurt ka, saka Facebook, adot pa ka-relate nga mensahe ta Facebook, haan? Di nga min. Oh, kung hanagat kastoy-kastoy, makarelate akman ka, deti nga ibagbaga na ti Facebook. Kakabsat, ibagag kada kayo, hanga detat patpatsem. Tadigita kakabsat, kat filosofiya ti hanga na isalakan. Filosofiya ken counsel ti saan nga na Diyosan. When you are hurt, go to the Word of God. Masapol nga ti pamatim, inka ti sa utiyapot ko nam Apo, saan nga digito ibagbaga nga senti ti Facebook ti patpatsek. Tadigita kat they may sound good, nagpintas nga basbasain, ngemte ko na kung tinaggapuan na ungodly counsel. And blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly. So ano daduma pa ikit di kakabsat, hana healthy ti Facebook pa no daduman. Kandeta, buya kay nga buya, kadigita romantic, koreano, ag-create kada kayo, dagiti filosofiya, tuno umay DJ senaryo ti panagbiag mo, kasti tinapasamak kin ni Rapi Tulpog. Kasti tinapasamak ka DJ na buyak, J Korean, drama. Tunukan, hamo mapupuutan, J language da rumor lang takinggan. Why? Because no anyat in feed mo, tapalulot mo, isunto mo, ti may output mo. So kati pagsayaatan nagakabsat, ti kasayaatan na deta, feed your mind with the Word of God.
Deti sa uti apo ti ipakanmo't panunot mo. Hanyo sulsulitan ti ag devotion ti bigat. Awang pagkunaan yun kakabsat, tultulungan kay pa yan. Hala ang agbasa kay Bible, ag daily bread kayo, ag iposak pa jay probi official. Tela sa dutyo kakabsat nga mangbasa. Tano duma, ada ala, in reality, hanga detay panangikwak jay daily bread. Nga madatay daduma, in reality, nagbasa kat daily bread, kasla awan magets mo apulos. Ah. Hello? Kala dete na pangkat restaurant, awan pulos magustuhan nga makan sa jay. So nga ti pumayak no ko ahapo ko na, uray siyak nga mismo kot kala, awam mapidut ko. Awan ti maalak ka dito, devotion ita nga bigat Kala dito, blanco. So karkararaga, kat no kasano kanyak, ay kat how much more, baga kastamot ka digidi kakabsat. So nga da kabsat nga nag-message kanyak tinaminsan ko na ambong pastor, abangak nga binigat, dito ipopos mo nga daily bread. Kasi at that times ko nga kasla awan maalak kan maawatak ijay daily bread. Ngam ijay post mo, ada mapidot ko no kwa. Tela sa dot mo talaga, amen? Oh, iso nga, when you are hurting, hangatil-tila dat ding-dinggam, ding-ding ka di kita, music, di ko kayang tanggapin. Ay talaga mapaano nakakabsat? Hello? Saka agsenti, iso nga ti kamayatan nakakabsat, jay sa uti apot ko nam apo, isurum ti panunot nga naimbag kanyak apo. Di ba? Kasta kakabsat ti strong faith. Amen? Kat numan adu, dagiti pasamak ti panagbiag mo kakala isudat pa kasaktam, tenglem deta Romans 8:28. Romans 8:28. No pakasaktan ko nam kat disappointments ti panagbiag. At dagiti expectation mo, hana na pasamak. Di ma-disappoint ka, masaktan ka haan. Hello? Are you there? Si bibiyag kay pa'y kakabsat? So, anak tenglem nga bersikulo, Romans 8:28. Anak ko na Romans 8:28. And we know that all things work together for good. At dagayam na sayaat nga plano ti Apo no apay nga napasamak iti kastaken ka. So kung namita Apo, hangko makita no anya deta datapanunot mo nga nasayaat nga planom apay nga kastoy deti pasamak ko ita ngem agtalekak iti saom. Nakita yung kakabsat? Strong faith. Okay, may katlo. Anapay, di kiti pasamak tibiyag. Many situations can cause us to be discouraged. Maupay ka. Hangka maupay no makita nga, di kiti tattao kat bumakbak nang da, rumangrang ay da, samantalang sika, makigimgimo kak apay, nagrigat ti pa nagbiag ko kung kunam. Samo kung kunam, apo Diyos, apay kastoy. Apay apo. Karigata na, kastoy apo, nakita mo, hana ka perfecto, ikarkarigatak tag faithful king ka. Apo apay kasta, maupay jiriknam. Malagip mo de jim baga ni Salmista David. Nga kunana, idi kinitak dagiti unsaved. Kat makitak ti panagrang ayda. Nagado nga bisyo da, kasla awan iti pagpatpatinggan na. Katawan Diyos da, kinitak ti bagik, inkumparak kat apay apo kastoy iti panagbiag. Kunana, naimbagatan na nagsurat kan manong neme. Ti apot sinuratan nagakabsat. Kat napan iji sanctuary, hanga ji radyo, hanga ji Facebook. Iso nga no ado dagiti problema yo, hanga Facebook ti mo na pag-ipose, inkay ka na po Diyos. Alan nyo ta Biblia yo. Alan nyo dagiti notebook, nga nagisursuratan yo't mensahe. Kat tatalukibam, amom ti mapasamak, nasamsamit king ka itatan digijay, nga nang nangagam nga mensahe. Review umon. Ket napan di sanctuary kinasarsarita na ti Apo amuyo, ijay nga imparipirip, imparangarang, impakita ti Apo king kuanagat kunana. Ana David, anak ko, sang kamadanagan. Ti pagpatinggan na digita nga tattao, deta pagpagdaanda, maikaglisdan to. Ket maitupak da nga mamimpinsan. Kunana, iti nakita na kat kunana, may galis da gayam, maitupak da, saan gayam nga nakaaapal ti biyag di kita, nakapimpiman da gayam. Nagbaliktadan kakabsat, apay, wen ata naawatan na ti sa uti Apo. Di kita kakabsat, hamo basta-basta maamiris di kita no awan Biblia, no awan ti sa uti Apo, no awan ti Holy Spirit, awan ti pastor nga mangilawlawag king kay ti kastan. You see, no duma maupay ka, dati pa iti may isang pakaupayam.
Abay payagak nagkarkararagan, awan mo lang makita ka resulta na bunga ti karkararag kon. Ikarkararagkot na ganak ko. Ikarkararagkot kakapsat ko. Ikarkararagkot kakasinsing ko. Ikarkararagkot karubag. Kaslawang makitak nga daytay anat na ganan, bungaan iti kararag ko. Maupay kan, di ba? Anak ko na di Galatians 6:9. Anak ko na di Galatians 6:9. Oh, imbes nga maupay kan. Anak ko na. And let us not, everybody read, and let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if apo agyaman nak. Anyaman gayam nga aramidek nga paragan ka, kat usto apo, dati pa nagkarkararag ko, panaggimgimong ko, apo saan naggayam nga maupay? Because in bagam, iti tiyempo na, agapit ka, no di ka maupay. Ibagam iti bagim, agapit kanto ti tiyempo na. Kat digito nga karkari ti apo kakabsat as I close. Ibagak kada kayo, they are good as cash. Anot kahit na sound ti good as cash, pastor? Intay di Hebrews 11:1. Hebrews 11:1. Basahin tayo, everybody read. Now faith is the substance of things hoped for. The evidence of things not seen. Among tayo na sound deta, ti pamati kakabsat, ket kasla ison iti addaan ebidensya kadigiti sanpay nga nakitkita. Hanpay nga napaspasamak, hamupay nga nakita, hamupay nga reality. DJ karkararag mo, ngem gaputa imbaga ti Biblia, DJ kariti apo, good as kas, ti pang-exampolak deta, cheque. Nukas pagarigan ni President BBM, kat sinuratan nagagat ko na Nestor Akuin. Panatnaga mo tayo cheque, Brad. 1 million pesos. Pinirmaan na BBM. Anat kayat na nga sa wundeda. Good as cash. Adaking kan di kwarta? Awampay. Anat adaking ka? Cheque. Ngem apay nga makaisem ka. Kasi ambom nga dayjay nang isurat han nakayat nga maibabayin isuna. BBM santog talbog ta cheque. Ano nga klase? Nakabakbak ng da pamilya. Naawatan nyo kakabsat? Good as cash. Di kad mapangkadji bangko, naisem ka. Hamo kong kuna hangkag dududwa nga, ano nga ta? Gusto nga to dito, baka tumalbog, adang nga ta, nagyan na mo dito, bangko mo't ni Bibi, hamo kong kuna. Kastamot ti Diyos, hamo pagduaduan ti Apo, kaya nga ta ti Apo mo kong kuna. Maitid nga ta ti Apo, may provide na nga ta, dito nga kasapula, hamo kong kuna. Because ni Apo Diyos, it is as good as cash. Awang problema kausat, kat ti cheque tayo, dito Biblia, iso dito pamati tayo, iso cheque mon. So no adaking ka, dito kariti Apo, kas like igamamon jay cheque, naisam kan. Inka jay bangkon, inka i-claiman kakabsat. Kastat kayat na nga sa uwan, good as cash. Amen? Oh, itata, ag commitment tayo ito, palubos ti Apo, para kadeta, elevator. Ken para aircon, 1.5 million di elevator, 1.5 million di aircon, 3 million. Adan kakabsat, pamati, adda pamati. Amen? Pastor, adan, adda pamati. Kapamati malagaya. Ay kat nagkapsot kan. Cheque, deti pamatik. Good as cash, deti pamatik. Amok nga dito, makaisa mga kun, kaputa, it's just a matter of time. Umayon kakabsat, deta nga provision, 3 million, para iti elevator, kan kastamot, deta aircon tayo. Kat yan na, pastor, adda kada kayo, kakabsat, pati kada kayo nga buy-buya, adda pela kada kayo di kwarta. Ngam mamatiak, one of these days, kuldingan na kay ti Apo. Mamatiak one of these days, tatsan na kay ti Apo. Why? Because good as cash. Amen ba? Oh, kas pagarigan, di ko nakitay, di balay, di lalo, nagdakkel, 7 million. Barang matawaran tayo, uray 4 to 5 million. Pastor, pangalan tayo ti kwarta. Awan danag. Adda kwarta tayong pastor. Awan pay. Anong arod? Pamati. Apa ito nga pamati? Deti ti cheque. Faith is the evidence of things not seen. Faith is the substance of things hoped for.
awampay dayjay nga reality. Ngem adda ebidensya nga tingtinglem. Adda cheque ngay iggamam. Ngem naka-post dated lang kakabsat. Amuy ka na sa post dated. Anat petsa ita June 12, Independence Day. Naka-post dated August 25. Kaya nga sa uwan, hamo mapasuplan, naging gana, nga nag-August 25. So, doon August 25, inga pasuplan, adan to di kwartan. So, dikiti daddo makakabsat nga ikarkararagyo, ada pamati yung tatcheke yo, post-dated. Anak ko na ti Apo, iuray mo lang anak ko. Kaano nga rod, pastor? Baka 2 years pa eh. Post-dated, check nga rod, 2 years pa eh. Pero, kahit nga sa when, ang kamamati ti Apon, post-dated lang. Ako na, at check, ingka pa barya na, ingka pa change, ingka pa suplin. Hanta post-dated, November to kan, pigisam marudong ko nan. Ano pang pigisam, jay check kakabsat. So nga, no ko na ti Apo ka, aguray ka anak. Baby, aman lang arudon, agsuyaking ka na po, jak kayatan ko nam. Kakabsat, post-dated check tagararag mo. It's just a matter of time, just wait. The answer will also arrive. He hath made everything beautiful in His time. You will have your time. Amen? So, anat makunayo ka dati series of message tayo kakabsat. Amen ba? Awan nag-absent. Build message dedoy. Let's build a strong faith.